정풍주 마테추어 수다야 코나 또 고라무타 자이코 게샤카테시 몽 드노나 하찬데 저 진행 지야라데 저 워샤 몽 샤카테데 드노나 제 네모어허 야 코나 데타 코 고라무타데 타요 코 깁나 라다타 코 비디오 저리 코와 고토 가라모야 마 허나마 네모어허 제อีหอนจะยาดัดเท่าอ่ะให้หอนจะเกิดซื้อจะขนาดกูจูมาเปลี่ยนเป็นจีก็ว่าแสดงกระเชียสนะไอ้ยาแต่เรื่องตัวจีเนียจอแกใช้มองใช้กระเตนแต่นอนละกูหาจะจีนันดาวเทียอ่ะให้จอในตัวดัดเท่าเดิมนั่นจะตัวกูใช้มองว่าดัดเท่าเดิมนะตัวนั้นมาใส่ชัดเตยตรงนี้จะรอนิ้วใช้ตัวสตันทอยนะแต่ตัวนั้นจงจ่าเทียชัดเจนแต่อยู่จงจ่าเราช่วยมดเจ้ามุดซ่อนแต่นี่แหละเจนี้เปียต่อเราอยู่มีเจ้าขอเต็มมดตัวเล่นเก้าเลยยาตัวดาวเนื้อเทียนแต่นายเต็มมองเกี่ยวหูตัวเล่นเก้าเนื้อเทียนยุ่งเชียเจ้าว่าเราเชียซีเจ้าเราเชียหายต่อแต่ละมุมซื้อแต่เชียจะเนื้อจ่าว่าเก๋อนะเจ้าเนื้อเก๋อซีดีจ่าเจ้าเนื้อเป้าลินแต่ซ้อติดซีดีเดียกูอ่ะกูจะเก๋อเต้าลิจ่าเจ้ากูจะเป้าลินแต่ซื้อยาเด็กมือใช้หรือชัดเตยยาลิมออตุเปตุชัดเตนะยายาเตนมดอีคอมเมเจอมันจีหรอเจดูว่าชิเป้าหรอเทียยมือใช้แต่ชัดเตยเจอยาจะขอเตียนหนึ่งชัดเตยนะมากูใช้ตอนเล่นหรอมือจีจงยานะยมือเนียยาเจอยู่เชียร์ดักเฮจะอยู่เกาหลีจ่าอยู่เป้าหนึ่งดาซึเขาขออยู่ที่ชั้นใช้แล้วยาเตยอยู่นอกก้าจะอยู่ใช้อยู่ชิเป้าหรอจะขนาดว่าเราแสดงกระเชียนแต่เสียยังแต่ยาเตลิงถึงดัดเท่านั่นเจจะใช้ลงจากเรายิบป้อตันชอนะหาจะเก่านั่นเจที่จะให้จะว่าอยู่ชิป้อยาอยู่ที่เก่าเต่าเราได้สิ่งแต่ยาอยู่ชิใช้เท่าอยู่ชิเต่าสีละเจนที่จะงดเต่าอยู่ชิป้อแล้วนะจะขนาดหัวมั่วจะละมุขเทียจะเลยขอกูเต่าเก่าเราซื้อขนาดไม่กูมากูเก่าเสียกูจิมดัดเท่านะที่กูตุ้งใจเนื้อชัวเปียมินจีเท่ากูกูเต่าเสี่ยมินจีลองแต่เนื้อที่ชิกูตุ้งใจนั่นมาเนื้อดัดเท่าอย่างดัดเท่าเจใส่ว่าเล็กที่ชัดเตยยอดเราจะในยอดเราชัดติดตัวเหล่านี้เปียตะตันทอยนะฮะตรงนี้อยู่เจอยู่เกิดสิริจ่าจะอยู่สุโปสิรินดาซื้อเที่ยวเลยกว่าตะลันแต่อ้อชัดเตยนั่นมันจุงยาอย่าลืมอ้อตุ้งพงยูตัวเสี่ยวเกินนะเจอยู่ใช้ชาเจชาตัดใจเลยอยู่สุโปแล้วจะได้ถ้าขอหน่อยอ่ะถ้าขอหน่อยมากูเรามุ่งเปลี่ยนเป็นชีจันแต่ตีหนึ่งเป๊ะจอกาเตล่อจ้ะนะตีหนึ่งมันมุ่งเป๊ะจอกาเตล่ออ่ะเจ้ากูยังมุ่งเสาร์อ่ะกูเสาร์เองกูเปลี่ยนนะจอหน่อยมาไม่จอปีจื้อชัดเตน่ะมันยังชัดเตล่ออ่ะชัดเตสี่เล่นต่ออย่างจอแต่นอนนะจอแต่นอนนะเจ้ายังหลายหูเตียงเจ้าวันเจ้าเสียนะเจ้าก็ได้เสียนะเจ้านั่นนะหอมไม่เจ้าดูเท่าบอกสิจ้ะสิขอดูเจ้าบอกสิขอดูแหละถ้าสินแล้วนะต่อไม่นะสนองชิปอลก็เลยอ่ะเพิ่งมาใช้เนี่ยก็เดี๋ยวนะเจ้าเจ้าที่อ่อนเนี่ยน้องนะเจ้าอมบัวเจ้าเชียร์เลยเดี๋ยวเจ้าก็เตะไว้ให้ฉันอยู่รุ่นนั้นที่อยู่เจ้าเชียร์แต่ก็นั่นเองโหเดี๋ยวเจ้าหอบเปล่าอ่ะเลยเจ้าลื้อเนี่ยนะจะทำน้องเนี่ยเขาไม่จ้องสีเท่าเดี๋ยวเลยไปอยู่ไอ้เจ้าไอ้ดูสีซื้อเดี๋ยวเขาไม่จ้องยังแต่นอนใช่ไหมจ้องนั่นมาแล้วหูเดี๋ยวจ้องเปล่านะเขานั่นมากูขี้นะเดี๋ยวกูจะขี้ได้ก็แสดงก็เชื่อเสียแต่ในกูจะจ้องได้มั้งน้อยจ้องนั่นมันมันจึงเข้าอยู่ใจนะยงนั่นนะหากจ้องนั่นมาได้ดูมาเต้นนะชับเลยพวกน้อเขาได้ดูนั่นเจี๋ยช่วยรอลีนอสึเขาได้ดูนั่นเจี๋ยอ้อจ้องนั่นชิดจู่เกี่ยวอาจจะน้องชิดจวกเกียนเนาะนะ
chị thọ bây giờ nói về bây giờ và chân chân nhở chị là một thả cho ít cho rồi thằng nói chị cho nó mà giờ tiền lo cái bố sổ nói đến đấy là một tiền giàu tọ dù họ để cá tiền nó nói à nó mới cho chị nói chứ nên nó là chị như vậy tôi nên và cho xe đến đấy hiện nay bị cho xe đến đấy là nhớ lòng cùng hiện tại nó chị thằng nó giờ là một thả cho ít cho và năm mà giấy cho và kế sách mẫu nó trên tàu của tiên ca cho khó kế sách mẫu đó cũng mới cho nên lựa cho ạ. Ô xin mời tôi ô. Chị bỏ bỏ xin đi ạ. Chị khả năng của thất thả và hãy chọn được kế hai giờ này u cho kế và u mong mong nè kế mà bây giờ này khiến đi cho của thật cho cái tiêu mong mong là do tiền hai giờ này cho kế cứ nghe cứ chia tên đạo ạ cho nên nó mà nhớ được nó nhớ nhất trâu nhân gia tụi đi tê nó nè tụi đi tê đến tê sắp lời ạ tụi nó tụi thơ tê tụi nó nhà tụi đi tao ạ tụi nó nhà tụi rin rin rán đó nè thì cho các tê mong mà nó lòi nó giờ thì lọt tê nó lọt rồi nó để hầm mua cho lòi nó nè thì bây giờ thì cho nó nữa họ chỉ chùa rồi nữa họ té cho nó lo đi nó họ cho nó nữa chỉ chỉ chùa rồi là giờ thì yếu rồi chỉ cho nó xí à họ nói mà giờ nó xí à bây giờ mình cũng lo nhìn đây nó họ bây giờ mình cũng chỉ cho rồi là cho bị nó xí nó thì họ nói thì nên xài tao thì tôi nên nói à tôi nên nói mà còn là lúc xưa vợ già đi dụ bông hoa lửa nè dụ bông hoa lửa chè vợ trò dùng chè lửa nhua là giờ tiền dụ vợ trò để chờ dụ mà lên chè hoa lửa tàu nữa dụ tàu sai sẽ vợ nữa khó kể khó khó tu nữa nó nói ạ khó tu nữa nó sẽ nữa đá là nên để sợ giờ tiền nên rủ đế nữa chè nếu có dụ vợ trò nó đau xương mà lên chè tàu hoa lửa bây giờ tiền nên họ nhớ rễ sứ nó chỉ nên cú dễ khó bằng thiệt tao và những gì sai rõ nó hai chân để kết lưu vậy hai chân kết lưu nó chỉ khó nó mà hai chân ý là khó nó hỏi thì ý à hai chân nó chân thì o khó nó mà thấy tụi mình tao nó hơi chỉ mua thấy tụi nó khó nó hơi chỉ mua nữa nè thì cũng mơ khi đi nó lại chơi chơi ở trâu và chính cái sử dụng nè thì chơi thì thảo mà tụi nó nếu họ chỉ mua thì thảo mà cho nó chỉ mua thì rồi mà cũng mua cho nhà nó chứ còn nó mà giờ thì hai chơi kỹ lưu nó chơi dù anh chị dù tụi lưu lên tại và bây giờ thì chưa mà dù mà anh chị nè mà anh chị thì anh chơi ở tao chỉ bao còn để chơi nên tại blog chỉ xong nên tại nó chơi mà lấy tao nhau kia này ạ họ giờ tiền nhất để khó nó nè để khó nó giờ tiền thì họ mua khó chỉ chùa nè cho nên họ muốn chỉ chùa bé vô là chùa sẽ tiền đạo nó chơi nếu cứ dễ khó và giờ thì dùng chi tu rú lỡ nó chơi nếu cứ vừa trâu nếu mà khó và chỉ dùng là một chỗ chùa trâu dù cho họ lựa nè chứ khó nó giờ hay chân để cho cho cái tiền mong mong và nữ lo nó ấy nữ tu nó là chùa tao nó nè chị khó tâm đến nó cũng hơi là biết chơi khó chia nhỉ xin đó mua kia
好有的，反正嘛，那还做好的二了。有的做个的我，莫忙了呀，这个个的去捏个子啊，这个的好累呀呢，就做那好点就看了呢。那有那做不别呢，反正我去那请假那是嘛，就点么人家了呀，点你们考门去门去呀，那得那么，也给那呢，就看那那么，也都那个，你做好累了呀。là giờ tiền này mua tết sinh nhật và nếu mua cho họ lựa là tiền mua nhiều mua xe thì đại rồi cháu nè rồi cháu tuần hàng để nó thì chỉ hay dùng chính hàng bỏ rồi này dùng gì tiền đó nếu mua cho họ lựa rồi là giờ tiền này mua tê và cũng xin cũng tê là một trâu tê giờ tiền dùng qua bộ lịch sử lại để qua company qua tổ chức tê nó chơi cho nó giờ ít khó và cho lòng ta lại mua cho dù nè chị họ nói nên cứ giấy kho là một bát cho dù nên cho già thọ lâu vậy chị họ nói giấy kho thì o lại nè chị chỗ nó họ dù là một sao cho kho tiếp bê nè họ tiếp bê nè chị họ một trái nọ theo tao mày cũng lưu cho nó ừ ta mà khi rồi cho nó cho gia tê sao thì bé à sao thì bé mà nếu họ chuyển đến nó nếu họ được lúc nó tôi mù nó thế nó giá khá nó sẽ nếu họ chỉ nó mù xin á thế thảo mà nếu có mấy cho bỏ nhau cho nó theo chúng nó nè mà thế mà chúng nó chỉ mua nó chỉ cho nó chỉ nó khi tao thì và giờ thì cho kế và tao dùng là giờ thì dù dù họ và dù mua nhà thì dù cho cái kế là cái lụa thế đó này ạ nếu bỏ tao hay thì dù ấy tôi nên và gọi là ấy tôi nên và dùng chia dù thế nào là yêu chị là người yêu thì tệ chứ vì chỉ lên tiền dưới tôi nên một trò nhẹ đó mà yêu cho cháu sẽ vào lửa thế yêu cho cháu sẽ khử nhẹ khử dễ chứ nếu có yêu ba tao đâu yêu nên nhà lâu thế à thì sẽ khó nói nữa chứ nếu khó và chỉ cho cháu chỉ mua được mua được yêu nữa yêu chị là người yêu thì tệ chứ nữa chứ khó nói cụ thán mà cụ cho thả cho ở cho cái tên một là nó sẽ rồi à chỉ khó nói chỉ muốn cho là cho chơi nó vậy họ cho họ tuần gì nè họ tuần gì tuần đến nó giờ thì cho cái tiền muốn không phải họ lỗi nó thế giờ khá là nó chỉ nên không khâu kia là phải nó à khâu kia là sẵn là nó lại nó cho nó là chơi cho cái tên nào mà dạy cho và dù cho sinh ra này trẻ tên sinh ra là do trẻ tê người tê chỉ tê phao tê lâu tê niệm giờ chín giờ tê đó lấy cho nên và chẳng chẳng nhau cho họ dù sinh là dù tê sinh ra đó nếu mới khó là do nếu mới khó họ phía lu và ít cho kể là dễ khó và dùng cái là một cho họ dù nên đó thì sẽ khó nói mà nếu do họ và chưa dù chưa thì chỉ lấy tiền yêu yêu chính anh này chỉ tu ở ba yêu đàn mà nhớ bận nhở hoa yêu tiền yêu bận nhở nên chỉ tu yêu ba yêu đàn yêu chính anh nữa nè yêu tiền trong này nó nè hoa yêu cho kế lú nó chỉ yêu để yêu không thả tao lên tư lợi nó chỉ nếu có cái kho và yêu một kế rong là yêu để yêu tao chỉ lú rong thì yêu tao yêu chỉ tao bỏ là yêu tiền mua mua tại ba chữ gì nếu mà họ dùng sư nữa nè như thế dùng một chữ giờ bị trâu ở cái lu thế nào ạ chỉ có nói chỉ mới cho là cho chơi nó thế xưa thì tận thế nó của họ là một thả cho họ chơi nè hay cho để họ tận thế nó là chỉ giờ cho nó nè cho cái thêm một hoàn họ họ tế giờ nó nếu họ muốn nếu họ chỉ lo về nó nè
nếu họ chỉ lo bị nó nếu họ lo tên giặc hại nó sự nó chỉ tụi nên nó mà nếu cứ giấy tu cho xíu họ lửa thế thế mà nếu cứ giờ tao mua họ lửa nhớ đê nè lại thiệt sản trung trên tàu nó sản trung là giờ thiệt họ nó mà thả cho nên cho mong thế cho họ kể họ lửa nếu ta một quá lực sẽ đến chờ quá hồi lực đầu trận trung là do tiệp quá hồi lực sợ sánh tên nó này là do sợ tết sợ chờ tên nó này để chia quá học phú nó nè hồi tết rồi cuối hồi giờ lấy dù giờ ta một sợ đến chờ tên nó nè để cho nó cũng mới cho là cho chia xin nó thế à thì của họ là thật đi khó tận tên gì họ khó tận nó nè họ nó mà nếu họ quay nó cho nó nó hát lúa ra lại nó nó chỉ cho bị nó là thì nó hát cho nó sao là giờ thì họ thập lại cho thập lại cho nó mấy ha thì tê nó lo kia nó nè tê ra khai nó thì sau mới kết cho mấy họ lo nó sao sau này mà thấy rau củ lúa lúa thế à tao củ lúa lúa tao củ gần đây được không nó tao này củ họ lo gần đây nó nè còn mà nhất là nhiều mua nhiều chất đẹp giờ chọn được khó quá, bữa nay trả chuyện cái gì, vậy nó ha, giờ được khó nó nó chỉ, tụi nó mà bây giờ thì khó nó cũng giống như là học bắt đầu vào đầu thế, giờ đi, dù lúc học phiền đó là giờ thì dù cho một cái một số để cái cứ nhận cứ chia là để cái u họ lựa chọn đó chứ, ví dụ chỉ là đó, ví dụ chỉ thế, ví dụ bình sự sự, nếu chỉ muốn làm từ, ví dụ mỗi khó học phía là giờ thì, ví dụ phía, ít khó là chỉ cho ví là giờ, ví dụ mỗi khó là chỉ làm cho ví thì họ nào muốn được cái, có u tâm gì nữa nè, nếu chỉ nói chú ý sự việc, sự việc thì, cũng mới cho chúng nó thế, để chúng cho nó thì nên muốn chỉ nên để cho nó nói. Cú cú yai tu à cú bệnh để cú tu khen xin à để cú chưa khả thành à để sự cú bị cú à biến mình chỉ sự khả năng mà cú hãy trở lại khả chân sự cú bệnh để cú tu khen sự à số số giờ để cú bệnh để cú tu khen còn cao sự à chỉ mới tu à yếu à mới khó cái chia sẻ là giờ thì mới khó và cái sau đó sẽ rõ là cho cú rồi thì số giờ nó chỉ yếu bệnh là yếu à họ được khả năng nó chỉ xử lý cục bỏi cho à xử lý thầu à ưu trình trình mình chỉ hỏi luôn á mới xe mà là tôi muốn sắm pha là giờ tôi muốn đi bộ thôi mà là nhà là chỉ bộ là giờ tiền là tê tê lâu tên tê mổ tê xả là tua chứ khả năng cho chơi nó à chứ hãy cho người cao tổng tên á họ giờ thì khả năng mà họ yêu lòng mà hãy cho đi nó là sao cái tê đi cho chứ để xem mà nó lo nó nè tế là thập lần nó theo tế tận nó còn nó mà chỉ chút xuống nó tế tận nó thì không một cái tế nó ha tế cho thế rồi mà nó cứ yếu với nó nè bên nó qua mình chỉ giống như là tổ chức suy à còn nó này thế mà nó có mấy sao để xem mà cú khi nó để cú chỉ giống khi để cho khi mấy gì nó chịu bỏ chịu khi đau ra là sự đánh giá xe thế rồi mà khả năng nói chuyện khâu kia nó bé nè khả năng nói à sao rồi mà hay sao khả năng hay là hay nói đấy à hay nói thì tụi này nó mà vậy tụi này và địa lý thì thảo mê này à thảo mê mà như vậy tụi này và mình chỉ hay là lù bỏ chơi như vậy tụi này và nếu như tôi nên ở nhà đi chỉ mất sẽ ở đó chỉ sợ thì ở đó chỉ chạy để kéo vào nó là nên ở mình chỉ cho nên chơi chủ nãy giờ tôi nên tung gang nữa mà là giờ thì nên ở đó chỉ cho họ thấy nhau cái cho nên chơi chủ là nên nó na thì họ nó mà giờ thầu mê sao mà giờ thầu tư giờ thì sau này nó nếu họ lo sức chỗ kia lỡ nó thì mình cũng sẽ dùng thế nào thì cũng lòng mình cũng khen theo thế tụi mà cho nó nên cũng là một yếu nó tí thế nào
họ cho tao nói cũng tu được tên nó là mua theo để cho họ nói mà của chỗ khi cần cái xe xe họ giờ họ nói giờ mua nó nè giờ họ nói tê một bên nó họ nói khâu cái nó bên nè giờ dùng nó chỉ tụi này nó giấy tụi này và nên cậu chụp tiền nè nên cậu chụp tiền là giờ tiền nên giấy tụi này và chỉ xe chụp tao bị chơi nè giờ thì và mỗi nói à thì tới giờ mà nếu giờ thì nên là mua tới mình xử lý tiền thì thả tao không có lời là bảo là giờ thì mua tới mình lùi dài vô trong được tiền á thì từ nay nó giấy tu à vô đó chỉ là mình chịu tiền á hay sao là khó nói thì cho chết chứ nó thì của họ là thả họ thật gì á giờ của cờ lo sẽ giờ của cờ lo sẽ tới không của họ đang để giờ là thả có chỗ đó chặt gì nữa giờ đã khi ấy thì cụ chỉ cho tao bị trông cho nó họ cho nó dù là một thả cho họ tiền lo nó nè té lo nó ạ thì té lo nó họ nó mà chỉ xích chỗ té lo nó thì không khâu kỳ lo nó nè té thì chỉ họ nó mà chỉ xích chỗ rồi thế rồi mà cụ tu mình gì thế à lo rồi đã nó lại thì thằng nó nếu ok tu nó nè xuống coi nếu uống nó nó đây đây chỉ mà khả năng mình khâu đó chỉ của khi nó chỉ sử dụng được chơi à đây chỉ mà để họ bỏ mẹ sao bỏ mẹ chỉ khả năng của khi thì nó chỉ dùng mà được chơi à nhập bỏ khi mẹ chỉ chủ đạo của chỉ bỏ thế dùng được chơi hay cho là khả năng của cái khâu dùng hành thế nào vậy thì mới có thể dùng nó chỉ nếu như tao muốn học được sẽ chờ theo là giờ thì nó cho luyện để mà dễ cho và lo thế nào cho lo thế giờ thì nếu tao chơi một quả tủ lo vọng là giờ tao muốn học được một trận trung một trận tết sẽ chờ là giờ thì dù tao muốn nhớ sẽ để chờ trên đầu tiên nào chơi và họ nói muốn chơi là chơi nó vậy chơi họ tính nó hay dù là một và thả cho họ chơi thế nào thì chỉ là tiền dùng nó vậy giờ thì cho nó nè cho nó thì họ lo nó tê nó nè cho nó mà nó chưa kiến được sao ấy để nó lo vậy hay chẳng cho nó mà thế rồi mà nó cứ lo nó theo để xem mà nhưng mà nhảy cắt tè thì tụi mà nuôi tè chỉ nhắc khai của hai tên này thì tụi mà cho nó chỉ chỗ kia thì khả năng biết là mà hai cho nên nó sao cho nên mà nuôi chỗ kia tè để nó làm mũi nó vậy khả năng thì nuôi cứ giấy tu nuôi chỉ thôi giờ là để nuôi ớt tè vậy thì thảo luôn theo nuôi cứ chọn nhảy đó chứ mà thảo lao nè thảo lao nó thì nếu có tao rồng thế nào vì trong khó này tôi nên qua thế nếu đã chỉ là nếu có thể tiêu vậy thì thảo lão thì nếu có tao rồng thế nếu có muốn như một xe một số giả xin được tới được chào thế nào thế chẳng được khó này nó cũng mong cho là cho chết thì nó sẽ giờ thì nên tôi học bọn tao xuống nó thế khó tôi của họ thế tôi chỉ giờ là giờ thế của họ bảo chỉ rồng là thảo cả sự họ ra chỉ bố thế thì mới và lúc sau của mày là một khi là dạ dọn gì ạ thì khả năng cũng muốn cho là cho chết